आज म तपाईलाई B.Ed फर्स्ट इयर को यो कम्पलसरी सब्जेक्ट फाउन्डेसन अफ एजुकेसन यो सब्जेक्ट को चाहिँ आज म तपाईलाई इंग्लिश मिडियममा नोट शेयर गर्न गएको छु। यो चाहिँ युनिट 1 को चाहिँ रहेको छ, इन्ट्रोडक्सन टु एजुकेसन भन्ने युनिट 1 अथवा च्याप्टर 1 को चाहिँ यो नोट रहेको छ। यहाँ तपाईहरु हेर्न सक्नुहुनेछ यो फंक्शन्स अफ एजुकेसन रहेको छ। यो भन्दा अघिल्लो भिडियोहरुमा तपाईले पनि तपाईले चेक गर्न सक्नुहुन्छ। अरु यहाँ चाहिँ फंक्शन्स अफ एजुकेसन रहेको छ। सुरुमा तपाईले चाहिँ सुन्न सक्नुहुन्छ, त्यसपछि तपाईले चाहिँ यसलाई चाहिँ नोट गर्नुस्। मेन पोइन्टहरु चाहिँ मैले यहाँ तपाईलाई चाहिँ शेयर गरिरहेको छु र यो मेन पोइन्टहरु तपाईले याद गर्नको निम्ति सजिलो हुन्छ भनेर चाहिँ शेयर गरिरहेको छु, पढ्नको निम्ति, याद गर्नको निम्ति। फंक्शन्स अफ एजुकेसनमा चाहिँ जेनरल फंक्शन्स र स्पेसिफिक फंक्शन्स रहेको छ। जेनरल फंक्शन्समा चाहिँ डेभलपमेन्ट अफ पर्सनालिटी अफ इन्डिभिजुअल्स, ट्रान्समिसन अफ कल्चर, प्रिजर्भेसन अफ कल्चर, सोशलाइजेसन अफ द यङ, क्रिएसन अफ नलेज रहेको छ भने स्पेसिफिक फंक्शन्समा चाहिँ कन्जर्भेटिभ फंक्शन, प्रोग्रेसिभ फंक्शन, न्यूट्रल फंक्शन, रिभोल्युसनरी फंक्शन रहेको छ। यहाँ चाहिँ मैले यो जेनरल फंक्शन्समा चाहिँ जुन यो माथिको यो टपिकहरु रहेको छ, यसलाई चाहिँ मैले चाहिँ एकैचोटी समग्रमा चाहिँ मैले होलमा चाहिँ एज अ होल चाहिँ यो मैले तपाईलाई चाहिँ यहाँनिर मेन पोइन्टहरु यहाँनिर लेखेको छु। तपाईले चाहिँ यो नै त्यो माथिको पोइन्टहरु याद गर्नुस् र तपाईले चाहिँ यसलाई प्रत्येकलाई पनि एक्सप्लेन गर्न सकिन्छ। तर पनि मैले चाहिँ जेनरल फंक्शन्स भनेर चाहिँ यो याद गरेर तपाईले चाहिँ अनि त्यसपछि तपाईले यो पोइन्टहरु लेख्न सक्नुहुन्छ, यसलाई एक्सप्लेन गर्न सक्नुहुन्छ एक्सप्लेन गर्ने बेलामा चाहिँ। तर यसलाई चाहिँ तपाईले चाहिँ याद गर्नलाई यो पोइन्टहरु। जेनरल फंक्शन्समा चाहिँ सोसाइटी डिजाइन्स एजुकेसन टु ब्रिङ आउट द पोटेन्शियलिटीज अफ एन इन्डिभिजुअल व्हिच इज डिटरमाइन्ड बाइ हेरिडिटी। कल्चर इज द सम अफ ऑल द नॉलेज एंड वैल्यूज शेयर्ड बाय अ सोसाइटी। Culture is the attitude and behavior characteristics of a particular social group or organization. All the knowledge and values needed to an individual or a group for adjustment with the environment become culture. Education plays an active role in the transmission of culture to the future members of society. The cultural knowledge, which is an essential prerequisite for the adjustment of an individual in society, is a result of historical experiences of a society. Schools are established by society for the transmission and preservation of culture. Socialization is process concerned to the adoption of the behavior patterns of the surrounding culture by a individual. The process of ascribing social role to an organism is termed as socialization. Knowledge in the form of concepts, theories, principles and Generalization is the great treasure which helps the individual and society to solve the problems of daily life. त्यसैगरी यहाँनिर स्पेसिफिक फंक्शन्सको चाहिँ यहाँ पोइन्टहरु मेन पोइन्टहरु यहाँ रहेको छ। कन्जर्भेटिभ फंक्शन अफ एजुकेसन emphasizes on preservation of culture, value system and traditions of a society. Conservative functions of education emphasizes on the establishment of status quo in society. The culture, value system and tradition of a society are great treasure which have been developed through the accumulation in a long duration. According to progressive function, education should play an active role to adjust the society according to the changing context.
Education should change the beliefs, value system, and culture of society according to the demand of time. Progressive function emphasizes on the creation of new balance in the society. According to neutral function, education should remain neutral in such type of debates. It should not agree for or against any idea. The main function of education is to create and transfer knowledge. According to revolutionary function, no society can be transmitted to new shape unless the old society is entirely changed. अर्को यहाँनिर रहेको छ डेलिभरी एप्रोचेस अफ एजुकेसन। यहाँ चाहिँ लाइफ लङ एजुकेसन रहेको छ, नन फर्मल एजुकेसन, ओपन एजुकेसन, करेस्पोन्डेन्स एजुकेसन रहेको छ। डेलिभरी एप्रोचेस अफ एजुकेसन के हुन् भन्दाखेरि चाहिँ यो चारवटा चाहिँ रहेको छ। त्यसैगरी लाइफ लङ एजुकेसनमा चाहिँ एजुकेसन इज अ ट्रुली लाइफ लङ प्रोसेस। द ऱ्यापिड चेन्ज इन द फिल्ड अफ साइन्स एन्ड technology has emphasized to make education as a lifelong process. Lifelong education has become a more prominent need of present time. Lifelong education is needed not only to update the knowledge of an education person, it is also needed to develop new knowledge and skills according to the demand of changing time. Lifelong education is not an educational system, but it is a principle on which the overall organizations of a system is founded. त्यस्तै नन फर्मल एजुकेसनमा चाहिँ नन फर्मल एजुकेसन सिस्टम इज डिजाइन्ड टु ओभरकम द inadequacies of formal education system. Non-formal education is an organized educational activity outside the established formal system, whether operating separately or as an important feature of some broader activity that is intended to serve indefinable learning clientless and learning objectives. Non-formal education is devised according to need and psychological background of adult learners who were out of schools because of many reasons. Non-formal education is an effective alternative to formal education. It acts as the complementary to formal education. त्यसैगरी यहाँनिर अर्को रहेको छ ओपन एजुकेसन। ओपन एजुकेसन इज अल्टरनेटिभ एप्रोच टु एजुकेसन एट हायर लेभल। ओपन एजुकेसन इज अ नन फर्मल एप्रोच टु फर्मल एजुकेसन। The institutions are established to fulfill the need of those people who cannot get higher education from educational institutions such as schools and universities due to many reasons. Institutions of open education are established to fulfill the need of those people who are not benefited from schools or universities. The basic principle of open education are learning opportunities should be provided without delay and provide education when it is needed and take examination when the students are ready. A true open education system not only provides a chance to get higher education by using alternative approaches other than face-to-face learning in classroom, it should provide higher education to the capable persons withdrawing the need of a prerequisite educational background. अर्को यहाँनिर रहेको छ करेस्पोन्डेन्स एजुकेसन। करेस्पोन्डेन्स एजुकेसन इज एन अल्टरनेटिभ मोड अफ एजुकेसन। इन ब्रिटेन इट इज कल्ड डिस्टेन्स एजुकेसन. Education is given through correspondence between a learner
learning center and students. The students of correspondence courses spread in a large geographical region and unable to regularly attend the class of formal educational institutions may be benefited by this system. Correspondence education was at first started in the UK by a private organization in 1840. Correspondence was established. Education बीचमा थप्नु होला. Correspondence education was established in Germany in 1856, the USA in 1891. India has used this system in 1962. There are not any correspondence education institution in Nepal that provides formal education by this modality. यो चाहिँ अन्तिम रहेको छ. यो चाहिँ मैले तपाईलाई चाहिँ च्याप्टर 1 जसमा चाहिँ इन्ट्रोडक्सन टु एजुकेसन रहेको छ. यो च्याप्टर 1 मा चाहिँ च्याप्टर 1 मा तपाईले चाहिँ पढ्नु पर्ने अथवा सम्झनु पर्ने मेन पोइन्टहरु चाहिँ मैले तपाईलाई चाहिँ यहाँनिर चाहिँ शेयर गरेको छु. तपाईले मेरो प्लेलिस्टमा गएर पनि तपाईले चाहिँ फाउन्डेसन अफ फिलोसोफिकल एन्ड सोशियोलोजिकल फाउन्डेसन अफ एजुकेसन भन्ने प्लेलिस्टमा रहेको छ. त्यसमा पनि तपाईलाई चाहिँ मैले मेन पोइन्ट अथवा मेन टपिकहरु मात्र मैले तपाईलाई चाहिँ शेयर गरेको छु. त्यो मेन टपिकहरुले पनि तपाईलाई चाहिँ धेरै कुरा त्यो याद गर्नुको पनि तपाईले धेरै कुरा चाहिँ तपाईले चाहिँ याद गर्न सक्नुहुन्छ, बुझ्न सक्नुहुन्छ. र यो चाहिँ पोइन्ट वाइज चाहिँ यो च्याप्टर 1 को चाहिँ रहेको थियो. यो च्याप्टर 1 को पोइन्ट कुराहरु चाहिँ मेन पोइन्टहरु मैले तपाईलाई शेयर गरे. हुन्छ आजलाई यति नै. आउने समयमा अरु बाँकी रहेको च्याप्टरहरुको पनि म तपाईलाई यसरी नै मेन पोइन्टहरु म तपाईलाई चाहिँ शेयर गर्नेछु ताकि तपाईलाई चाहिँ सम्झनको निम्ति पढ्नको निम्ति तपाईलाई चाहिँ सजिलो हुन्छ भनेर शेयर गर्ने छु. तबसम्म चाहिँ तपाईले चाहिँ मेरो भिडियोलाई चाहिँ लाइक गरिदिनु होला, शेयर गरिदिनु होला तपाईको साथीहरुलाई पनि, र मेरो च्यानललाई तपाईले सब्स्क्राइब गर्नु भएको छैन भने सब्स्क्राइब पनि गरिदिनु होला.